Custa limba est s'ùnica pàtria nostra, ca in issa bi sun sas raighinas de su tempus passadu e su sèmene de su tempus benidore. Dae cando s'est concruida s'edade de sos nuraghes, de nudda semus istados padronos nois sardos, si no de sa limba nostra. Intro de issa comente intro unu siddadu interradu intro sa terra in secula seculorum si sun costoidas totu sas memorias e totu sas isperas de sa zente nostra. Puru si no est bellu a contare rie rie sas disgrascias de domo nostra, tocat de nàrrere chi oe in Sardigna ch'at tres limbas. Una, sa limba italiana, sa limba de sas rafinerias, sa limba de su petròliu. Duas, sa limba americana, sa limba de sos mìssiles, de sas bases militares. Tres, sa limba musulmana, sa limba de s'Aga Khan, sa limba de su cementu. E sa limba sarda, ue ch'est finida? Si ch'est andada in disterru impari cun sos emigrados peri su mundu ed est diventada sa limba de sa mala sorte. Calicunu at nadu, a unu pòpulu tue li podes leare totu, ma si li lassas sa limba, custu pòpulu sighit a esìstere. Si a issu tue li lassas totu, ma li leas sa limba, custu pòpulu no at a esìstere pius.